Pamiarsa, daweg limbaknyane pandemi COVID-19 ring Bali ngantos mangkin, Car Free Day utawi CFD sane ketah kamargiang nyabran rahina Redite semeng kaandegang. Anut punika, sampun kalaksanayang rapat koordinasi utawi rakor indik adaptasi kebiasaan baru CFD ring lapangan Puputan Renon, Denpasar Timur. Ngranjing ring kauripan tatanan Bali era baru inucap, Pemerintah Kota Pemkot Denpasar madue rencana antuk mawali nglaksanayang CFD sane salami puniki kaandegang sangkaning pandemi COVID-19 miwah PKM. Kasat Lantas Polresta Denpasar, AKP Adi mapangapti, rakor punika sida manggihin hasil tur pamargi sane becik, nyujur adaptasi tatanan Bali era baru. Manut dane, CFD prasida kalaksanayang malih, nanging ring pamarginnyane patut disiplin, sajeroning nglaksanayang protokol kesehatan mangda panglalah virus COVID-19 prasida katambakin. Dane mapangapti, nenten malih kapanggih pasien positif virus corona sane maweweh ring Kota Denpasar. Kertanegara, Bali Post, nguningayang.